water project van, nelitum ningkan hini pen dunjoi atum chidondun mati. Actually, we also want ki laso along area ekdom la kedamtang area ke nelitum masi pulo. Sitame je nanglitum ke chonghu aso komarli, sawang nangtum ta patta do atum nangkipi dun buli. Nelitum ta man ijot do ho. Son le ipi ipo nangpathe kali mati. Nelitum ta lason aphan le lo charli kali mati. Longle kejor attack ketehang along nahok. Non osomar atum jitu niki chiri isi kali, hiki isi, 1 inchi alongle jor longle lang ta people lo khot khoti la Horijan sor pa ajoine latum longle kejor amen ta duni he. Lasi non nang ke, let's fight, we are bang. Ahokpet si laso aron kangthur kangtung pulote aron amat dokok nangsi. Lapen non jitu la solar project along abang ke chidon unde mane nelitum ta chidon. Sitame kachidon un ta keklem aling ta choklo pu abang nelitum kroikre ta. Penang labangso alam along solar project along compensation poisa piponpe pu along pu abang nanglitum ahin pen kopisi pu? Chok. Kangtung. Pinangji pusi pu ne. Compensation solar project along rong asor aphan longle jordet ke latum ke puya si non latum vanbom bom mati di. Jongsi laso a-issue vanbom bom pen rong asor longle chijor-et pu latum aphan compensation pipe pu alam jongsi dokok pu alam mo non nelitum. Lason non dokok lo nangli nelitum. Compensation ta sikai sita nangne, rong asor aphan ta nelitum chethanji, nam nam ma kedam nanglang ta nelitum damji. Provided one condition. Arleng ethe akhandan atum, arleng ethe near and dear atum, favoritism, nepotism avedet nangpo, halatum ta compensation longledet nangji anta. Compensation ta longle ke longle rapet nangpo. Rong asor ta longledet nangpo, latum ta longle jorlo pulo mati. Aphu phi kai pen nempo sok tu choklem area mati ahokpet ke. Ke sitame nelitum abang longlepo, isi neli ke compensation na chohang unde ti. Sitame nelitum rong asor abang ya. Mane mane ke non ta dolo nelitum arong pen masi mane ke osa nephan ta ho list kachopidun atum do tahai pu. Mane ke mondol atum padok bom tahai pu. Vanglo nang ta vanglo. Mo class ke lahai government klangkle mati, list keklangkle. Nelitum ta chini mati. Lasi council atum jongsi klemji pulo klem pakano compensation pipe ta ho kali pulo pipe ta nanglitum ta enri nelitum aphan ta nangpi. Sa compensation jongsi piji pulote nelitum nangchihumri dun thui je. Man ijot pen lata. Je nangtum ke chonghu aso komarli sita ho. Pi ta pi angtur ta thengpo, kamang chokche nelitum ta. Te la longle patta dovek dovek lapen alongle dolor dolor hadak kedo barim atum jongsi compensation nang. Lata la mo pen pubom mote. Compensation alongle dovek ta compensation nangji pu sita jongsi council atum ta methang ta, हम भी नहीं खाएगा, आप भी नहीं खाएगा, ना खाने देगा, ना खाऊंगा pu alam jongsi vang pulote chok lata. Compensation ta mane alongle le dunji ta dunjilo. Voiphit sitame, since land right pu ahormu ke legal right mati le. Lake government atum, council atum, central government, state government, arbitrarily je lahai rong asor aphan kilu kilom de rat aphan ka-impose thap reji, arbitrarily mane jor jabardasti pen lahai kanun kepalagu thap reji lake. Neli le pupe sita mane abang court damji dampo. Athe lake 44th Constitutional Amendment 1978 ateng pensi lake Article 300A alongsi right to property ke lake aphrang ke fundamental right le. Ta non abang ke lake legal right bonai det mati. Legal right mane court kacheri along dam melo. Unte lake council against abang case pimelo, lasi chipibom dambom mati lahai abang. Sa neli pu abang ke la-an abang nelitum ta disturb thu ingtungte je dak solar ingni det an abang ke ahokpet lam abang. Solar abang ingni nangpo. Lapen non ta nelitum compensation nangji pu aphan le longdunji mene pu aphan le nelitum dak kedo. Voiphit sitame compensation ta longle te longle rapet nangpo. Longle long nangpo ma, with man ijot dignity pu ahormu abang nelitum compromise mene. Lapen solar project, particularly solar project along alam abang jongsi vang pulote, solar project abang ke kebi pen ale, jitu pros and cons monit atum penang an conclave along pen chenglok kisuman along debate bom sita main a-points along abang le damde lang de. Nelitum pini arni Khatkhati along 2019 a-economic a-survey thana atumsi enlo de, Khatkhati thana atumsi. Thana under along 38,000 ne do population, Khatkhati thana along. Karbi Anglong along ke ko-anlo population? Non ke 11 lakhs bak dopo mati. 2019 aningkan si 38,000 pulote population de voters kali. Mathano ingke non ke 45,000 bak le poda. It means 5% amonit ke Khatkhati pen Lahorijan alongsi do. Nelitum aphan nangketang ke Karbi Anglong ta kesung nai a-area si nelitum aphan ke nangtangkoklo, sei bahal mati di. Arnam aning kehang akam mati la. Do nangkok neli iri ta iri lelo nelitum. Do or die lo daksi do charjulun ko. Chonghu so pule nangpu, syndicate pule nangpu. Ta nangpubom nelitum ta non abang ke ingho chibon belu pu alam abang, main alam abang ya de. Dopik ho, 200 sose arleng kethe a-contractor atum amen ta ulai neli, labang nungve neli ulai neli he. Point alongsi kisuman lang pa. Lapen ako next alam do ka ulai neli pulote nahok a-platform along sita we are ready. On table ma, ground along ma, public ma kachingvai nangji henten, arleng atum pen seta debate seta nelitum ready lo. Kethek-o ke kali, seta ahok alam an bai nangji thek seta hai nelitum. Lalo,